Apay ka na jay? Ibaga da mga sakit na. Pinauneg da diay part nga, diay, tapos, hindi.